ataoko fa mitandregny tsara zegny anao amin'ny raha zavaiko niandro ty zegny satria izy ty zegny bakay hira zay zay hiran'ny zao izy ty just mena makoa siranao fa zegny last même hira fa iraha ty zegny sira zegny raha sira aloko nanao andeha hiatriky examen zegny tsara afehazanao iraha aby ty mba imaginer que italandao izy io zegny nibombardena koa zegny leçon jiaby nibombardena agnatin'ny talandaonao. Ny raha voalohany zegny mila éliminenao manomboka io ty stress satria stress zay zegny source voalohany tsy mampahafakolo. Maro olo mahay fiainana andavanandro, maro olo mahay l'école fa tsy afaka. Azonao zany. Donc zegny voalohany éliminena stress. Izay zegny mila éliminenao voalohany raha zay. Stress. Maro olo mahay raha volao, agnatin'ny école. Misy olo zegny agnatin'ny école araiky amin'ny salle d'examen tigny anao fa hoe afaky izy. Fa izy tsy mahafaky izy. Noho ino zay stress. Donc fa hainao zegny voalohany raha tsy mampahafaka olo stress. Donc iezanao zegny mba tsy ho stressé zegny. Eky tsara zegny ka misy anao marikitry examen karaha zao ty zegny stressenao. Tegna stressenao. Tsy kinianao io. Fa anao zegny mbala tsy vomony tsara. Donc zegny soyez prêt zegny anao. Mila prêt zegny anao. Raha zio donc éliminenao le stress. Le olo mikonkoragna aminao andavanandro izy mampakatra stressinao, ialanao zegny amin'izay izy. Igny zegny voalohany zegny. Faharoa zegny anao zegny mila ampirano. Rehefa ampirano zegny anao à l'aise zegny anao. Ary mifonctionne kokoa zegny brain-nao ty, cerveau-nao ty zegny mifonctionne bebe kokoa. Fonctionne karakory zegny tiako volagnina aky. Mahatadidy zegny. Ino zegny ny raha mahatonga anao tsy mitadidy amin'ny fiainana. Ny mahatonga anao tsy mitadidy zegny tsy fampihana torimaso. Donc fa ialanao koa zegny. Hoe magnano ampitorimaso zegny anao. Exemple zegny. Asa hoe manomboko 9h zegny anao mandry jusqu'à 3h. Na soit mandry 10h zegny anao de jusqu'à 4h. Fa io zegny fa hainao ino atao hoe sacrifice fa hainao igny de amin'ny fotoana igny zegny tsara zegny anao mandry alohan'ny minuit. Mandry alohan'ny minuit zegny tsaratsara kokoa par rapport nanao mandry après le minuit. Igny zegny mahatonga anao misy tadidy bebe kokoa zegny. Le hiatriky examen zegny anao zegny. Mila tsapanao zegny amin'ny brain-nao zegny misy atao hoe conscient ndraiky subconscient. Ilay raha hainao atry zay zegny igny tafiditra anao zao ty zegny efa conscient hoe igny ny hainao. Matoa misy lay mbala tsy hainao zegny agnatin'ny inconscient zegny. Or le inconscient zegny 95%. Ilay 95% ty zegny natonga izy mbala tsy hainao no fahazara. Ke ino zegny raha azonao tsabonga manomboka eto amin'ny fotoanany timitry zao ty mi-concentrer am'le hainao zegny anao. Fa tsy am'le tsy hainao zegny. Donc le hainao zegny concentrevinao. Fa am'le tsy hainao igny zegny ambolenao fahazarana aminazy io mandrapahavelo fotoana igny. Afaka magnano record voice, enregistrement vocal zegny anao de mitandregny écouteur zegny anao raha ohatra ka hoe tsy haiko na histoire na malagasy na ino vakinao zegny igny de tandregnesanao record voice-nao zegny enregistrement vocal-nao. Igny zegny raha afaka tsaboinao. Fa tsy dia tsara zegny am'zio ty mitandregny hira tsy mifananjo amin'ile examen ndeha ataonao zegny. Izy koa mitandregny hira zegny anao mitandregny hirana motivation zegny. Azonao avy eo zegny ampiakaranao vibration-nao zegny i raha roe ty zegny. Voalohany zegny moyenne. Firy zegny moyenne tianao alaigna amin'ny fotoananao magnano examen zegny. Ataova ambonimbony zegny, mba ataova ambonina 12 na 15 na 16 na 17 na 18 zay. Igny fo zegny dininao, gardenao en tête ato zegny moyenne igny fo zegny. Igny gardenao en tête ao zegny. Na soit zegny raison antony. Igny zegny antony natonga anao i-passe examen zao ty zegny. Zay zegny gardenao en tête ato. Ilay antony zay zegny. Mety hoe fa isarana za mila mipasse bac fa za mila mipasse examen fa zay nisahirana za mila afaka za mila miasa.
zay gardenao en tête aty hoe za tsy maintsy afaka fo za, gardenao en tête ao zay. Magnaraka zegny igny ny raison ampiakaranao vibration anao zegny gardenao en tête ao, anao zegny tsy maintsy afaka fo. De afaka zegny anao magnano affirmation zegny hoe za zao ty efa afaka, misaotra mialôha za zao ty efa afaka, jusqu'à feeling azonao amin'ny fotoana zay. Magnaraka zegny i-gardenao le brain power anao zegny tanjoky saigninao ty zegny imagination zay. Imagination, imaginenao zegny le amin'ny andran'ny examen io zegny mety aminao raha jiaby, asa hoe raha nianaranao, imaginenao hoe miboaka, juste imaginenao fogna satria saigninao zegny tsy mahay magnavaka ny imagination ndraiky tsy imagination. Fort probable le raha imaginenao mipodipoditra miaraka agnaty saigninao miboaka eo fo zegny izy io. Fort probable. Donc zegny mizara zegny magnano imagination mety aminao zegny raha jiaby amin'ny fotoanan'ny examen izy. Zay ny tsaboko ataoko zay koa zegny ho mety aminao zegny zay hampafaka anao mora hely mipasy raha io fa aza stressé zegny. Mbala niavanao tery tany zegny ty kanety taminao zegny conseil namezako teo igny azadigna magnano j'aime aveo azadigna zegny mi-abonné agnatin'ny chaîne-ntsika aty. Faraparany zegny minambary misy latsaka tsara zegny amin'ny zavatra hoanigny zegny ny raha fa nahazatranao fô zegny hoaninao, ny raha fa mahazatranao fô zegny hoaninao amin'ny fotoanan'ny examen zegny. Aza mihinagna le tsy mahazatranao loatra zegny anao sao de miteraka tsy fahasalamagna amin'ny fotoanan'ny examen zegny. Za manokana amin'ny lafinakahy, anao tsy maintsy afaka fo ampodipodihana agnaty saigninao za tsy maintsy afaka fo, za tsy maintsy afaka fo, magnanaova affirmation anao. Video magnaraka zegny izy koa mbala misy raha azoko volagny zegny mahakasiky examen zegny za mivôlagna azadigna mi-abonné volagniko teo igny fa izy antsika peace and love.